สวัสดีครับ mehˍ le, สวัสดีครับ haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e Ceˇ hehˇ lo chehˇ taˍ ve mehˍ le. Ceˇ hehˇ lo hpaˆ 21 le, TLCC awˬ moˍ bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ lo le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpaw pawehˇ te kuiˬ lo suhˍ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve le, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'uiˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ k'o le, nawˬ hui g'a กดไลค์ กดแชร์ te laˇ sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ hkui mawˇ awˬ bon pawehˇ maˇ te sheˍ htaˇ le, hpaw pawehˇ te chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ shiˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Paˉ k'awꞈ hpfuhˆ a shaˍ mehˍ le. Gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaˇ maˇ kaˇ ve g'a ciˉ k'oˆ a laˇ heˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve g'a ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Bawˇ lehˬ chi lehˬ, chi hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ laˬ ve mehˍ le. Hpaw pawehˇ awˬ hk'aw lo le. Chi hkui awˬ hk'e le, hpaw pawehˇ te kuiˬ lo chehˇ ve mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ. Chaw maˇ jaˇ law mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ, nyi sheˍ mehˍ. Chaw maˇ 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 ve. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai leh maˍ laˇ le. ที่ออกเสียงจากการขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ ดร.บุญรักษ์ บัวเย็น ที่จะกล่าวเปิดงานประชุมฟื้นฟูประจำปีครั้งที่ 23 ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เมษายน 2025 แล้วก็ตัดริบบิ้นที่เพื่อจะเปิดเริ่มต้นงานประชุมฟื้นฟูประจำปีครั้งที่ 25 ครั้งที่ 21 สภา ในสภาคริสตจักรในประเทศไทย ขอเรียนเชิญครับ เรียนท่านประธานคริสตจักรภาคที่ 41 ท่านศาสตราจารย์ ศิริวาน และประชากรพระเจ้าทุกท่านที่ชุมนุมกันในที่นี้ วันนี้เรามารวมชุมนุมกันในการ พิธีเปิด te chehˇ mehˍ le teˇ hkui. ตามวัตถุประสงค์ที่ท่านประธานได้เรียนให้เราทั้งหลายทราบ ขออนุญาตในนามของคณะผู้บริหารสภาคริสตจักรในประเทศไทย ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งในการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ ซึ่งจะต้องใช้ความร่วมมือ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อที่จะทำให้ภารกิจนี้สำเร็จ เป็นที่ถวายพระเกียรติยศแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพร ให้การฟื้นฟูในครั้งนี้ได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ทุกประการ ในนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าขอเปิดการประชุมฟื้นฟูของคริสตจักรภาคที่ 21 ครั้งที่ 23 ณ บัดนี้ครับ ให้ศรัทธาในประธานในศาสนาจารย์ ดร.บุญรักษ์ บัวเย็น ในประธานสภาคริสตจักรในประเทศไทย hpaw pawehˇ yaw ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ peuˬ ve yoˬ le. Awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ hui ha caˆ nuˆ ve awˬ hk'aw lo le chi teˇ pawˆ hpaw pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ e tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ le, ศาสนาจารย์ ดร.บุญรักษ์ บัวเย็น, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ศาสนาจารย์ เกรียงชัย สุริยา, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ นายแพทย์ณัฐชัย เครือจักร. Awˬ nu ve le ตัวแทนภาคต่างๆ le ngaˬ hui ภาค 18 ve kaꞈ cawˬ le. ภาค 2 ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ geh laˬ sheh htaˇ sheˍ le. Hpa caˆ nuˇ leh paw pawehˇ ve bon jaˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ le. Awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, juˇ loꞈ e peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ตัวแทนเขต le, teˇ เขต le le le, เขต 1, เขต 2, เขต 3, เขต 4 le, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ le, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ juˇ loꞈ e tuˬ ve yoˬ. Chi kuiˬ awˬ hk'e hpa caˆ nuˇ leh awˬ hk'e hpaw pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, oˇ yehˬ lonˉ hk'aw lo le, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ chi hk'awꞈ hk'aw bon pawehˇ lonˉ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ paˍ le, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ bon pawehˇ lonˉ kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ leh le hkehˉ chaw teˇ hpaˍ le awˬ g'uˇ suhˍ lo loꞈ e leh mui laˇ sheˍ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui เขต 1, เขต 2, เขต 3, เขต 4 leh Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ loꞈ e leh mui yaꞈ la laˇ sheˍ le, ngaˬ hui piˇ htawˆ gu teh a ve hk'a shuˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ le awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ a ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ laˬ leh awˬ hk'e bon hkawˇ ca na la hpehꞈ a le. Liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ k'o. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpaw pawehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ lonˉ hk'aw loꞈ e leh le ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve hpaw pawehˇ htaꞈ te tuˬ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve le, guˇ la mehˍ le, guˇ la leh awˬ hk'e bon ca lawˬ laˇ le, awˬ g'aˇ ca yuˬ laˇ. Leuˉ leh kaꞈ mawˇ hawˇ a ve kaꞈ peh jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Bon hkawˇ kaꞈ ca na, liꞈ hkawˇ kaꞈ ca na la le, mawˇ hawˇ a ve kaꞈ peh jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi peh jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le laˬ leh awˬ hk'e ca ngawˬ laˇ sheˍ le. TLCC bon pawehˇ lonˉ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hpaw pawehˇ te peuˬ le. TLCC k'oˆ ve chi awˬ hk'e hpaˆ 21 le, สภาคริสตจักร hawˉ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. สภาคริสตจักร awˬ hawˉ lo chi awˬ hk'e hpaˆ 18 k'o Thai Lim le, maˇ heˆ k'o TLBC tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh, hpaˆ 21 law k'o hk'e TLCC k'oˆ ve le. สภา hawˉ chehˇ taˍ ve. Hk'e te leh hpaˆ 24 le, LEBC awˬ moˍ kaꞈ teˇ moˍ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve shehˆ moˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ สภา awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a kaˇ chehˇ ve, g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˉ piˇ sheˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ mehˍ le. Chaw maˇ jaˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ chaw maˇ jaˇ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hpaw pawehˇ te leh hpa caˆ nuˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ hk'aw loꞈ e chehˇ ve yoˬ le. Aˬ teˇ hkui awˬ hk'aw hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ htawnˍ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e awˬ hk'aw hpawˇ maˇ g'a htawnˍ maˍ laˇ sheˍ mehˍ le. Awˬ baˬ hpawˇ awˬ htehˉ te leh teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ le, teˇ hkeꞈ peuˬ teˇ hkeꞈ awˬ hk'aw loꞈ e chehˇ ve nyi mehˍ le. Laˇ huˍ paˍ Laˇ huˍ ma daꞈ jaˇ. Laˇ huˍ ma teˇ mawˬ ma, Laˇ huˍ paˍ caꞈ mawˬ ma hk'e te leh naˍ, Laˇ huˍ paˍ teˇ hpaˍ hawˬ k'ai peuˬ leh naˍ k'oˆ ve, awˬ yawˇ ceh tiˉ tuˬ leh naˍ leh, Laˇ huˍ ma, Laˇ huˍ ma teˇ mawˬ k'o Laˇ huˍ paˍ maˇ mawˬ k'oˆ ve. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, TLCC hpaˆ 21, 23 pawˆ biˇ ve bon hk'aw lo ceh mehˍ le. Awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ haˆ lawˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve htaꞈ taˍ tiˍ ve yoˬ le. Pawˆ lehˬ haˆ lawˬ mehˍ, haˆ lawˬ mehˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ. Taˇ juˇ chehˇ mehˍ, taˇ juˇ baˬ chehˇ mehˍ le, haˆ lawˬ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ baˬ chehˇ kaꞈ maˇ jaˇ sheˍ le. Chi lehˬ awˬ hk'aw hpawˇ ve yoˬ le, awˬ hk'aw hpawˇ ve หอประชุม lonˉ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e, hpaˆ nyiˇ le, Htaiˇ chaw ve hpaˆ nyiˇ tehꞈ ve mehˍ, ceˇ heh lo uiˍ jaˇ lawˬ le chaw laiˉ ha g'aˇ doˆ daw ve yehˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. 10 shehˆ g'aˇ doˆ daw ceˇ laˇ. 10 hpaˆ doˆ daw ceˇ mehˍ le, 10 shehˆ g'aˇ hk'e doˆ daw. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo สวัสดีค่ะ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ sheh caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'aw bon pawehˇ lonˉ maˇ kaꞈ g'a na k'ai tuˬ k'o le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e le, saˍ laˍ lonˉ ดอกเตอร์ บุญรัตน์ บัวเย็น le, สภาคริสตจักร ve ประธาน lonˉ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le, bon maˍ laˇ tuˬ ve. หนึ่ง สอง สาม Awˬ hk'aˇ daꞈ ve awˬ yanˇ, maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ hkui taꞈ taˍ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hpehꞈ ve bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ tawn teˇ tawn ngaˬ hui caˉ leh awˬ chi ve yoˬ le. Chi teˇ hkui gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kehˬ nyiˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ htawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo hpaˍ ve laˇ ve yoˬ. ก็จะเป็นการต้อนเพลง จะร้องเพลงต้อนรับโดยเขต 2 เรียนเชิญครับ Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chi hk'e caˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh ce ve tuˬ yoˬ. Chi taw ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui teh taˍ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ sheh k'aw g'awˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve htaˇ htaˇ, chaw shaˍ suhˉ moˍ lawˇ hk'e-oˬ, chaw caˬ saˍ laꞈ bon lawˬ caˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui teˇ geh hto laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui mawˇ htoꞈ htaꞈ sheh k'aw g'awˬ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui liꞈ hpu taw htaꞈ g'awˬ tuˬ yoˬ le. นะครับ ตรงนี้เราจะอ่านหัวข้อการประชุมสามครั้ง รอบสุดท้ายเราจะอ่านบทข้อพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ Teˇ nyiˇ shehˍ, yonˍ ve hk'aw yeˬ chehˇ-oˆ. Yonˍ ve hk'aw yeˬ chehˇ-oˆ. Yonˍ ve hk'aw yeˬ chehˇ-oˆ. Yaˍkoˆ liꞈ 1 ehˉ 12. Teˇ geh k'oˆ taˍ. Teˇ geh bon lawˬ tcuh ve, hpa sheh ci shehˍ hpaˇ, haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui hteˇ awˬ shiˍ shiˍ taˍ kawꞈ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ bon pawehˇ lonˉ te leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ tuˬ, na yuˬ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ pa taw, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ te laˬ hpehꞈ ve awˬ pon nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ pa taw, 23 pawˆ awˬ yanˇ chi hk'a gaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te hpehꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ g'a, pawehˇ lonˉ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh nawˬ tcuh ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma, awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ kaꞈ chehˇ ve, maˇ miˬ maˇ k'oˆ, laiˉ mvuhˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ, awˬ ti chi awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ mawˬ daꞈ hpfuhˆ daꞈ hpehꞈ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chiˇ mvuh hkawˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ suhˉ gawˬ lehˬ ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Caˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ g'a te k'ai tuˬ ve bon lawˬ pawehˇ naˇ maˇ shaˍ kaꞈ chi teˇ taw awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh hk'a dehꞈ chehˇ laˇ sheˍ. Naˇ maˇ shaˍ kaꞈ te k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ, awˬ ha hpu G'uiˬsha g'a hk'a dehꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. A shu shiˍ g'a vawˆ paˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ chehˇ piˇ leh, hk'a dehꞈ vawˆ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha hk'a dehꞈ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ g'a Jawˇmawˇ G'uiˬsha, bon hkawˇ g'a maˍ maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ g'a k'a chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, pawehˇ kaˆ maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ ve teˇ ceuˬ le le yaꞈ puiˉ ve teˇ pawˆ nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh hk'a dehꞈ chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo 24 nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na maˇ gawˬ maˇ lo maˇ shiˆ maˇ suh maˇ naˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, teˇ cawˇ pui teˇ cawˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ na yuˬ hpehꞈ tuˬ, nawˬ oˉ k'oˍ pui hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ g'a, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ haˉ te leh awˬ leh meuˇ teˇ haˉ hk'a gaˬ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi hk'a gaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon lawˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ laˬ gaˬ leh, hk'a dehꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ na leh, nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ, naˇ maˇ shaˍ kaꞈ teˇ cawˇ le le hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ g'a bon hoˉ bon naˬ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ chehˇ piˇ sheˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le g'a chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh, G'uiˬsha chi maˬ yeˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ htehꞈ laˇ leh hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, pawehˇ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ g'a tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aˬ hpawˇ tcuh hpawˇ ve dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ pehˬ caꞈ laˇ g'a tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'a dehꞈ sheh k'ai piˇ. Awˬ hk'oˆ a yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ pawˆ kaꞈ, naˇ maˇ shaˍ kaꞈ te ve awˬ yanˇ chi teˇ pawˆ kaꞈ, hk'a dehꞈ teˇ ceuˬ le le g'a hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ, shawˉ shawˉ shiˍ shiˍ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ g'a tuˬ, lawˬ k'ai taˍ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ, leh na liꞈ awˬ yanˇ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh A pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tsuhˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Bon uiˍ peˇ. Awˬ bon G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ hkawˇ teˇ maˬ hk'a chiˇ mvuh tuˬ, hk'a peu-eˬ naˍ baˬ laˇ taˍ ve awˬ laˬ awˬ hk'aw lo liꞈ mehˆ hpfuhˇ 11 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw hpu taˇ shaw tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo tawˆ la laˇ sheˍ. Hpu taˇ awˬ pon liꞈ mehˆ g'aw tuˬ ve saˍ laꞈ caꞈ uiˍ, Leˍbaˍnonˍ tuˬ yaˇ, Leˍbaˍnonˍ chaˇ caˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. โปรดเชิญถวายโดยศิษย์พิบาลจักรี คริสตจักรเลบานอน Uiˍ jaˇ htaˇ, oˇ hk'aw taˇ saˍ laꞈ liˇ hk'oˆ, พระนางสวรรค์ ve cawˇ cawˇ saˍ laꞈ hpehꞈ yoˬ. อธิษฐานถวายทรัพย์โดยศิษย์พิบาลนิคม ศิษย์พิบาลคริสตจักรพระนางสวรรค์ เชิญครับ Teˇ nyi hpu taˇ awˬ pon Liꞈ hpu teˇ geh g'aw leh na shaˍ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 6 leh 7 hk'aw chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ chi hk'e yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a yuˬ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a yuˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Bon leh Ngaˬ hui chi teˇ hkui hpu taˇ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Ngaˬ nyi ma gu ve hk'aw teˇ geh bon law shaˍ. Teˇ geh bon law shaˍ. Awˬ bon laꞈ shaˍ awˬ hk'a peu-eˬ biˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'awꞈ 25 hk'awꞈ, ngaˬ hui TOCC hpaˆ 11 htawˇ, bon pawehˇ lonˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ te ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ, ngaˬ hui choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpoˆ laˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a hk'e le laˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ loˍ ve yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ cheˆ kaˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui gu hehnˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw teˇ g'aˇ le le gu hehnˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ taˍ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ k'awꞈ taˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon naꞈ piˇ. G'a te ve htaꞈ pa taw leh, te ve yawˇ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui gu hehnˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le laꞈ sheh nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ loˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ yehˇ laˇ. Yehˇ ve ngaˬ hui yehˇ paˍ yehˇ ma teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˇ puiˉ tuˬ leh, g'a yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ puiˉ tuˬ G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui hpu taˇ leh ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ leh taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Hpu taˇ shaw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ, lawˇ peuˬ teˇ moˍ, mawˇ laˬ ceˇ caˬ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ, nawˉ hk'e-oˬ, shehˆ moˍ teˇ moˍ, awˬ suhˉ ve, awˇ moˍ teˇ moˍ, chehˇ hehˇ laˇ huˍ, leh ngaˇ moˍ teˇ moˍ, nawˉ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. โอกาสต่อไปจะเป็นการถวายพิเศษโดยคณะนักร้องจากคริสตจักรต่างๆ Teˇ moˍ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Mawˇ laˬ hk'e hpeˇ teˇ tuˬ. Mawˇ laˬ hk'e hpeˇ teˇ tuˬ hk'e hpeˇ. Vaˇ chehˇ tawˆ la laˇ sheˍ, vaˇ chehˇ. Ceh piˇ k'a te tuˬ chaw k'o hk'e, oˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ taw bon maˇ le. Hk'e maˇ tuˉ te law ce la ve. Vice chair te laˇ sheˍ le, vice chair te laˇ sheˍ. A mehˍ paˇ laˬ, a mehˍ paˇ tawˆ e laˇ sheˍ, a mehˍ paˇ. K'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laˬ mehˍ paˇ lo tawˆ e laˇ sheˍ le, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ. Lo k'a tuˬ ve k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ k'a tuˬ ve k'o laꞈ sheh paˇ lo law taˍ laˇ sheˍ le. Nawˉ hkiˇ oˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ ve teˇ htaˇ awˬ suhˉ ve, peuˬ ve teˇ htaˇ ceˇ laˇ ve yoˬ leh nawˉ hpa loꞈ la htaˇ laꞈ sha paˇ loꞈ la laˇ leh law k'o hk'e, yehˬ miˉ hpeꞈ cawˇ deh ve pa taw leh shu sha ve. ค่ะ สาวหล่อ shaˉ leh Liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Daˇ neˬ, awˬ liꞈ k'aw ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ, อัญเชิญพระวจนะโดยศิษยาภิบาลนิพนธ์ ดีจา ศิษยาภิบาลนิจจปาริกร เรียนเชิญครับ Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ tawn htaꞈ ngaˬ awˬ to htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aw nyi shaˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ehˉ 21 te leh, 28, ehˉ 21 te leh 28. Yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ tawn htaꞈ teˇ geh ngaˬ awˬ to chehˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo g'aw nyi tuˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ehˉ 21 te leh 28 hk'a gaˬ yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ehˉ 21 te leh 28 hk'a gaˬ. Awˬ lawn lonˉ ma Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yonˍ ve awˬ lawn le. Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai leh, Tuˇruˆ leh Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ neˇ geh leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw piˇ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Yaˇ miˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh kuˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ k'oꞈ-e tcuh-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai peuˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ geh laˬ tuˬ awˬ pon ceh G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve laˬ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ yuˬ leh hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ maˇ cawˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ ve hpui lawˇ hawˉ sheˆ taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e nawˬ awˬ pon hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui yawˇ ve yaˇ miˇ na-e la ve yoˬ. พระวจนะคำของพระเจ้าที่จะมาถึงเราในเย็นวันนี้ อยู่ในพระธรรมมัทธิวหรือมัทไธบทที่ 15 ข้อ 21 ถึงข้อ 28 แล้วพระเยซูเสด็จจากที่นั่นเข้าไปในเขตเมืองไทระและเมืองไซดอน มีหญิงชาวคานาอันคนหนึ่งมาจากเขตแดนนั้น ร้องทูลพระองค์ว่า พระองค์ผู้เป็นบุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด ลูกสาวของข้าพระองค์มีผีสิงอยู่ เป็นทุกข์ลำบากที่อย่างยิ่ง พระองค์ไม่ทรงตอบนางสักคำเดียว และสาวกทั้งหลายของพระองค์มาทูลพระองค์ว่า ไล่นางไปเสียเถิด เพราะนางตามเรามา พระองค์ตรัสตอบว่า เราไม่ได้รับใช้มาหาใคร เว้นแต่แกะหลงของวงศ์วานอิสราเอล หญิงนั้นก็มากราบและทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าขอโปรดช่วยข้าพระองค์เถิด พระองค์จึงตรัสตอบว่า การเอาอาหารของลูกโยนให้กับสุนัขก็ไม่สมควร ผู้หญิงนั้นทูลว่า จริงเจ้าข้า แต่สุนัขนั้นย่อมกินเศษที่ตกจากโต๊ะนายของมัน แล้วพระเยซูตรัสตอบนางว่า หญิงเอ๋ย ความเชื่อของท่านก็มาก ให้เป็นไปตามความต้องการของท่านเถิด แล้วลูกสาวของนางก็หายเป็นปกติตั้งแต่เวลานั้น ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านครับผม Bon hkawˇ awˬ pon bon lawˬ caˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Sawˉ paˍ, awˬ suhˍ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ, ที่ท่านเปิดพระคำโดยเสนาภิบาลสมบัติ เสนาภิบาลประจำ awˬ suhˍ ve เรียนเชิญครับ Teˇ geh bon lawˬ, ร่วมใจกันอธิษฐานครับ Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, bon tehˬ ve yoˬ. Nawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw yanˇ ngaˬ hui piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na leh g'a k'awꞈ henˇ leh sha tiꞈ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ to nyi ma co ha k'a peuˬ, chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ g'a leh nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hkui awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ cawˬ ve nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngawˉ taˍ ve awˬ miˇ chaꞈ chiˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Naˍzaˍrehˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve co ha ve mehˆ shiˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpaw laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ laˇ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yaw tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ประธานสภา bon laˇ k'o yehˬ kaꞈ bon jaˇ ve yoˬ. Yawˇ gu heh ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nawˬ geh lo daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, yawˇ k'oˆ cawˇ ve, yawˇ dawˇ leh yawˇ yaw cawˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ nawˬ geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ puiˉ yaw puiˉ tuˬ, yawˇ ve meuˇ g'uiˬ ha tehˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, tawˇ caˇ tuˬ awˬ pon gu heh chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ hku ศาสนา naˉ htaˇ seꞈ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ G'uiˬsha nawˬ ve lo cawˬ ve yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve yaˇ paˍ ประธานสภา bon laˇ yawˇ k'oˆ ve yaw ve htaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a ve awˬ hk'aw lo, tawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ g'a ve leh, shu awˬ pon awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ piˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha teˇ g'aˇ le geh chehˇ ve awˬ hk'oˆ kanˉ te laˇ tuˬ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ awˬ hk'oˆ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a na g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, naˍ paw teˇ paˉ na leh teˇ paˉ maˇ g'a tawˆ k'ai leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ leh yehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la leh, shu htaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ g'a leh, co ha hpawˇ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ ve htawˇ hkawˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yiˍ yaˇ uiˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh uiˍ la daꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, na yuˬ henˇ yuˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ tawˆ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, lawˬ hkawˉ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh cuˇ leh Awˬ pa nawˬ leh suh k'awꞈ chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi hk'e caˉ leh ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ g'a piˇ laˇ tuˬ ve Reverend Doctor บุญรักษ์ บุญเย็น CCT ve ประธาน, ngaˬ hui htaꞈ tawˇ caˇ laˇ tuˬ ve ครูศาสนา นัทศิษย์ นักกิริ เลขาธิการภาค 11 และสันติสุขของพระเยซูคริสต์ดำรงอยู่กับพี่น้องทั้งหลาย Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon awˬ shiˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ sheˍ. วันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีส่วนในวาระสำคัญของคริสตจักรภาคที่ 21 Ngaˬ hui hpaˇ 21 awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. ในโอกาสเปิดการประชุมฟื้นฟูครั้งที่ 23 ของคริสตจักรภาค Ngaˬ hui hpaˇ 21 ve 23 pawˆ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ hpaw ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. หัวข้อของการฟื้นฟูครั้งนี้คือ ยืนหยัดในความเชื่อ Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve chi awˬ hk'e, yonˍ ve hk'aw yeˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. พี่น้องคงจะได้ยินบทเรียนคำเทศนาตลอดการฟื้นฟูนี้เกี่ยวกับความเชื่อมากมายแน่นอน Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a k'aˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. วันนี้ขอนำหัวข้อความเชื่อแท้ต้องอย่างนี้มามอบให้กับพวกเราทั้งหลาย Yaꞈ puiˉ haˉ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve lehˬ, awˬ tehˬ yonˍ ve lehˬ chi hk'e yoˬ. พระคัมภีร์ที่เราได้ฟังเมื่อกี้นี้ได้บันทึกเรื่องราวของหญิงต่างชาติคนหนึ่ง Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui bon hkawˇ g'awˬ k'ai taˍ peuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi ve lehˬ Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. เป็นชาวคานาอัน Yawˇ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. อยู่ในเขตแดนของเมืองไทระ เมืองไซดอน Yawˇ lehˬ Tuˇruˆ leh Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve yoˬ. ซึ่งอยู่ริมฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. นอกเขตของพวกอิสราเอลออกไปอีกไกล Oˇ ve chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ awˬ baˬ hpawˇ lo vuiˇ chaweh tuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. ภารกิจของพระเยซูคริสต์ในการประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้ากำลังเริ่มต้นที่ท่ามกลางชาวอิสราเอล Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon taˍ te ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo taˍ leh te k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. แม้พระเยซูจะให้คำสอนไว้ว่า การประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าจะต้องเริ่มต้นที่เยรูซาเล็ม แล้วในที่สุดก็จะไปจนสุดปลายแผ่นดินโลก Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo taˍ leh awˬ hk'e mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ maˍ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. แต่ในช่วงเวลานี้พระเยซูบอกว่าพันธกิจของพระองค์เฉพาะเจาะจงผู้ที่หลงหายชนชาติอิสราเอลเท่านั้น Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve chi awˬ hk'e mehˉ k'ai ve yawˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. แต่สังเกตว่าช่วงเวลานี้พระเยซูพาสาวกออกนอกเขตชนชาติอิสราเอล Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ nu paˉ lo yawˇ shiˍ tawˆ e leh awˬ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. ข้ามไปยังดินแดนของคนต่างชาติ Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh maˍ ve yoˬ. อาจเป็นได้ว่าขณะที่อยู่ในแผ่นดินอิสราเอล พระองค์ประกาศสั่งสอน แล้วก็พันธกิจของพระองค์หนัก ไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui lehˬ hkeuꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ lehˬ heuˬ ve jehˇ ve awˬ yanˇ htawˇ maˇ cawˬ la ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve yoˬ. เพราะขณะที่ทำงานทำพระราชกิจของพระองค์ในแผ่นดินอิสราเอล พระองค์ไปที่ไหน ประชาชนเป็นพันเป็นหมื่นจะต้องติดตาม พระองค์จะไปที่ไหน ประชาชนเป็นพันเป็นหมื่น แบบพวกเราที่นี่แหละครับ มากมายอย่างนี้ติดตามพระองค์ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ laˬ leh bon hkawˇ na la ve htaꞈ leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui chaw kaˬ lo bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo laˬ leh awˬ hk'e bon hkawˇ na la chehˇ ve htaꞈ htawˇ shuˍ ve yoˬ. คงอยากจะใช้เวลาที่จะรีทรีตตัวเอง Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh le awˬ yanˇ yehˇ gaˇ ve. แต่ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจนได้ เมื่อพระองค์ข้ามไปอยู่ดินแดนของคนต่างชาติ Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ oˇ kaˬ lo awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. หญิงชาวต่างชาติคนหนึ่ง ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆ กับยิวหรือกับอิสราเอล มาขอความช่วยเหลือจากพระองค์ Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ leh awˬ hk'e ca lawˬ hkawˉ la leh ga laˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. มีพระกิตติคุณสองเล่มที่บันทึกเรื่องราวของหญิงคนนี้ไว้ คือพระธรรมมัทธิวและมาระโก Yaˇ miˇ ma chi ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ ve liꞈ leh Maˍkuˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. มาระโกบอกว่าเธอเป็นชาวซีเรียฟีนิเชีย พูดภาษากรีก Oˇ kaˬ lo lehˬ, Maˍkuˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ leh yawˇ chi awˬ hk'e Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ. คนคานาอันเป็นเสมือนชนชาติพันธุ์เผ่าหนึ่งที่ไม่มีความสำคัญใดๆ ในสายตาของชาวอิสราเอล Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e ve chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. อาจจะดูถูกเหยียดหยามด้วยซ้ำไป Awˬ hk'oˆ kaꞈ taˍ nehˬ ve, doꞈ neh piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ. แต่หญิงชาวคานาอันคนนี้เมื่อทราบว่าพระองค์เสด็จมาในดินแดนนั้น เธอจึงเข้ามาหาพระเยซูและวิงวอนขอพระองค์รักษาลูกสาวที่ผีเข้าอยู่ Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ leh, yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ neˇ geh chehˇ ve htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ la ve yoˬ. ผู้หญิงคนนี้ตระหนักว่าการที่มีผีเข้ากับลูกสาวป่วยหนัก เป็นวิกฤตชีวิตที่หนักหนาสาหัส Yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ g'a hkanˍ chehˇ ve neˇ geh chehˇ ve chi lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ jaˇ leh awˬ hk'e hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. เธอคงหมดหนทางที่จะช่วยเหลือลูก Yawˇ awˬ hk'aw lo tawˇ kaꞈ lehˬ, awˬ yaˇ miˇ chi ve htaꞈ ga tuˬ awˬ pon yawˇ lehˬ, a htaꞈ sho e ve yoˬ naˉ. เมื่อรู้ว่าพระเยซูเสด็จมาดินแดนของเขา Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, แม้จะรู้ว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ที่จะขอความช่วยเหลือใดๆ จากพวกยิว Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo yawˇ lawˬ hkawˉ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ g'a ve htawˇ kaꞈ, แต่รู้อยู่อย่างหนึ่ง ลึกๆ ในหัวใจของผู้หญิงคนนี้ก็คือ เชื่อว่าพระเยซูช่วยเธอได้แน่นอน Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ yonˍ ve chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve lehˬ, ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yawˇ g'a va ve yoˬ. คำกราบทูลของเขา คำพูดของเขาสำคัญมาก Yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve chi awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. พระองค์ผู้ทรงเป็นบุตรดาวิดเจ้าข้า Nawˬ lehˬ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. คำพูดนี้ถ้าออกมาจากปากชนชาวยิว ชาวอิสราเอล ก็ธรรมดา เรียกว่าพระองค์ผู้เป็นบุตรดาวิด Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e lehˬ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a k'aˇ chehˇ ve, yawˇ hui awˬ hk'aw lo lehˬ shiˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. การเรียกอย่างนี้ พวกยิวเข้าใจว่าต้องเป็นคำพูดของพวกเขาเท่านั้นที่เข้าใจความหมาย Yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ tawˇ hkawˇ chi hk'e ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ na g'a ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui dawˇ ve yoˬ. ผู้ใดก็แล้วแต่พูดว่าพระเยซูพระองค์เป็นพระบุตร เป็นบุตรของดาวิด คนนั้นรู้ว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยาห์ Awˬ tehˬ awˬ na lehˬ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. และคำพูดนี้ออกมาจากปากของคนต่างชาติ Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi ve chi awˬ hk'e buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ la ve. แสดงว่าเธอมีความเชื่อในพระองค์ แม้ตนเองจะเป็นคนต่างชาติ แต่มีความเชื่อว่าพระองค์คือพระเมสสิยาห์ ช่วยเธอได้ Yawˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. ผมอยากให้เรามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทบทวนนิดหน่อย Oˇ kaˬ lo hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ a ciˉ k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. เมื่อผู้หญิงคนนี้ทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ก็มีอะไรเกิดขึ้นบนไทม์ไลน์ของการ Oˇ kaˬ lo awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. เมื่อเขาร้องทูลพระองค์ว่า เย พระเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้า ช่วยข้าพระองค์ด้วย ช่วยรักษาบุตรสาวของข้าพระองค์ด้วย Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ kaˉ law. Ngaˬ ve yaˇ miˇ neˇ geh leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ. ปฏิกิริยาแรกของพระเยซูคือเงียบ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo te ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chi awˬ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e gawˇ lehˬ chehˇ ve yoˬ. มัทธิวบทที่ 15 ข้อ 23 บอกว่า ฝ่ายพระองค์ไม่ทรงตอบเขาสักคำเดียว Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ tawˇ teˇ peu eˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw piˇ. เริ่มต้นของพระเยซูเงียบ Yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi awˬ hk'e gawˇ lehˬ chehˇ ve. เท่านั้นยังไม่พอ Oˇ ve ceh tiˉ yawˇ lehˬ maˇ hpehꞈ chehˇ. สาวกยังเสนอพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้า ขอไล่ ขับไล่หญิงคนนี้ไปได้ไหม เพราะเขาตามเรามาตลอด Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yaˇ miˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ tuˬ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ peuꞈ tcuh-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. แม้จะได้รับปฏิกิริยาอย่างนั้น หญิงคนนี้ไม่ลดละความพยายาม Tawˇ hkawˇ chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a kaˇ, yawˇ g'a kaˇ htawˇ kaꞈ, yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ hpehꞈ haˍ ve tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ ceh taˍ ve yoˬ. แล้วในที่สุดพระเยซูก็พูด ก็ตรัสออกมา Awˬ leh meuˇ gaˬ leh, yaˇ miˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo, บอกผู้หญิงนั้นว่า เราไม่ได้มารับใช้ เราไม่ได้รับใช้มาหาผู้ใด เว้นแต่แกะหลงของวงศ์วานอิสราเอล Yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai peuˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ geh laˬ tuˬ awˬ pon ceh G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. พระองค์เหมือนจะบอกว่า ขอโทษนะ เราไม่มีธุระใดกับคนที่ไม่ใช่อิสราเอล อย่ามาขอให้ยาก Lawˬ hkawˉ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ naˉ, chi awˬ hk'e ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. ผู้หญิงคนนี้ไม่หนีไปไหน ยึดมั่นอยู่ในความเชื่อของตนเอง แล้วก็บอกว่า พระองค์เจ้าข้า ขอโปรดทรงช่วยข้าพระองค์เถิด Yaˇ miˇ ma chi ve chi awˬ hk'e yawˇ maˇ hpawnˬ-e. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh awˬ hk'e, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. แล้วคำพูดของพระเยซูต่อมาทำให้บางคนในหัวใจสลายที่ได้ยินอย่างนี้นะครับ เพราะพระองค์ได้บอกว่า Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, laiˉ g'aˇ awˬ pon lehˬ, yawˇ g'a kaˇ ve chaw nyi ma g'a hkanˍ leh g'a loˍ jaˇ tuˬ ve yoˬ. ซึ่งจะเอาอาหารของลูกโยนให้แก่สุนัขก็ไม่สมควร Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, ka naˉ 26 ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ yuˬ leh hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ maˇ cawˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. ใครๆ ก็แล้วแต่ที่ได้รับการตอบสนองอย่างนี้ ถ้าหัวใจไม่สลาย ก็โกรธแน่นอน Chaw lehˬ tawˇ hkawˇ chi hk'e ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hkanˍ jaˇ ve teˇ tiˉ maˇ heˆ lehˬ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo nyi ma lehˬ g'a luˬ jaˇ tuˬ, g'a hkanˍ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. โดยทั่วไปคำพูดอย่างนี้ถือเป็นการหมิ่นประมาท การเหยียดหยามซึ่งกันและกัน Chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ lehˬ tanˬ nehˬ daꞈ leh awˬ hk'e lehˬ do deh piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. แต่ด้วยความเชื่อที่มีอยู่ในผู้หญิงคนนี้ เขายอมรับคำพูดของพระเยซูคริสต์ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve htaꞈ yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. เธอคงยอมรับว่า ในสถานภาพของเธอเวลานี้ ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ เหมือนนายกับสุนัข Chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chi awˬ hk'e yawˇ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ leh awˬ hk'e hpuiˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo na g'a chehˇ ve yoˬ. แต่ด้วยความเชื่อที่มั่นคง เธอไม่โกรธ ไม่ยอมแพ้ Yawˇ yonˍ ve yeˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ htawˇ kuˬ e leh awˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na huˉ yeˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. และยังพูดต่อไปอีกว่า จริงพระเจ้าข้า แต่สุนัขย่อมกินเดนที่ตกจากโต๊ะนายของมัน Chaw kaˬ lo k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ ve hpui lawˇ hawˉ seˆ taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. สำหรับเวลานั้นพระเยซูกำลังไม่ได้เผชิญกับผู้หญิงที่ดื้อด้าน Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le yaˇ miˇ ma nyi ma heh ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, แต่ตลอดเวลาสิ่งหนึ่งที่พระเยซูคริสต์มีคือสังเกตเห็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่อยู่ในชีวิตของผู้หญิงคนนี้ Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mawˬ ve chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ma chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ ve. พระองค์มองข้ามสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด แต่พระองค์มองลึกลงไปเห็นอะไรที่สำคัญในหัวใจของผู้หญิงคนนี้ Yaˇ miˇ ma oˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ te leh awˬ kaˍ awˬ nu awˬ baˬ lo chehˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ nyi hpanˍ k'ai ve yoˬ. สิ่งนี้คนอื่นไม่เห็น Awˬ yanˇ awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ shu maˇ mawˬ. สาวกมองไม่เห็น Awˬ laꞈ g'awˇ maˇ nyi mawˬ. เพราะฉะนั้นสาวกจึงบอกว่าไล่เขาไปซะ Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'awꞈ peu loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. แต่พระเยซูมองเห็นเหมือนกับคนที่กำลังมองเห็นเพชรก้อนหนึ่ง Oˇ kaˬ lo le, si teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve naˉ le. ที่มันอยู่ในชีวิตในหัวใจของผู้หญิงต่างชาติ Buiˇ shaˉ aˉ naˆ chaw ve yaˇ miˇ a shaꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, เพราะฉะนั้นเครื่องดำรัสที่สำคัญที่สุดก็เกิดขึ้น Oˇ kaˬ lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. พระองค์ตรัสว่า หญิงเอ๋ย ความเชื่อของเจ้าคงมา ให้เป็นไปตามความปรารถนาของเจ้าเถิด แล้วลูกสาวก็หาย Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e nawˬ awˬ pon hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui yawˇ ve yaˇ miˇ na-e la ve yoˬ. อยากจะนำบทเรียนมาบอกพวกเราว่า ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้มีบทเรียนที่เราจะเรียนรู้บางประการ Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. ข้อแรกที่สุด ความเชื่อแท้ต้องสามารถก้าวข้ามสิ่งกีดขวางทั้งปวง Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve lehˬ, tawˍ suhˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ hpanˍ k'ai g'a ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. หรือจะพูดอีกทางหนึ่งคือ ความเชื่อที่สามารถจะก้าวข้ามอุปสรรคที่กีดขวางในชีวิตได้ ก็โดยความเชื่อแท้เท่านั้น Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve ceh tiˉ ngaˬ hui tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ hpanˍ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. หญิงชาวคานาอันคนนี้มีสิ่งขวางกั้นเธอมากมายที่จะให้การเยียวยากับลูกสาว Yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. การเหยียดหยามจากคนยิว Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˍ nehˬ leh to teh piˇ ve, ที่มองเขาไม่มีค่าในสายตา Yawˇ hui ve mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve, สาวกพยายามขับไล่เธอ Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ piˇ ve, สาวกพยายามกันเธอไม่ให้เข้าใกล้พระเยซูคริสต์ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo kaꞈ maˇ g'a neˇ tuˬ awˬ pon tawˍ piˇ ve, แม้กระทั่งพระเยซูคริสต์ตอนแรกยังเงียบไม่ตอบสนอง Awˬ lawn teˇ tawn tiˉ k'o lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gawˬ lehˬ chehˇ leh maˇ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. และการตอบสนองครั้งแรกก็เสมือนกับคำพูดที่ดูถูกเหยียดหยาม Awˬ lawn peu teˇ tawn awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ piˇ ve chi awˬ hk'e taˍ nehˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง Chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la aˉ taˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. แต่เรื่องอย่างนี้จะต้องเกิดขึ้นกับพวกเราที่นี่บ่อยครั้ง Awˬ lawn chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ. บางทีเรามีปัญหาเรื่องความเชื่อของเรา Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, การที่เรามีหัวข้อฟื้นฟูครั้งนี้ว่า ยืนหยัดในความเชื่อ Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ mawˇ hto teh taˍ ve awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ไม่ได้หมายความถึงความเชื่ออะไรก็ได้ง่ายๆ แต่มันหมายความถึงความเชื่อแท้ Yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a sha sha hk'a ngaˬ ngaˬ g'a tuˬ maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. เรามีเวลามีอุปสรรคกับความเชื่อของเราบ่อยๆ Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo leh tawˍ ve suhˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ teˇ yanˇ htaˇ, ที่จะทดสอบความเชื่อของเราว่าเป็นความเชื่อแท้ไหม Ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na yonˍ chehˇ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ chehˇ ve law laˇ k'oˆ ve htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve yoˬ. หลายอย่างเกิดมาจากข้างในตัวตนของเรา Laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ความขี้เกียจในการรับใช้ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ความหวั่นไหวเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น Pa haˉ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ, htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ cawˬ ve yoˬ, chi teˇ hpaˍ. มีความรู้สึกต่ำต้อยเมื่ออยู่กับท่ามกลางผู้อื่น Shu awˬ moˍ lonˉ geh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ i gaˇ i ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve. บางครั้งเหมือนกับว่าพระเจ้าเงียบไม่ยอมตอบคำอธิษฐาน Laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha g'awˬ leh chehˇ leh awˬ hk'e maˇ hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve yoˬ. แล้วก็จะนำไปสู่ความสงสัยพระเจ้า G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ. อาจจะพูดว่าพระเจ้าไม่มีจริงเหรอ Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve chi hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha chaw awˬ tehˬ awˬ na maˇ cawˬ ve le naˍ. พระเจ้าไม่รักเราหรอก G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ ve le naˍ. พระเจ้าช่วยเราไม่ได้หรอก G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve le naˍ. หรือพระเจ้าอาจจะรังเกียจเราก็ได้ Maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi bawˬ laˇ ve le naˍ. คนบางคนหรือคนหลายคนข้ามสิ่งกีดขวางเหล่านี้ไม่พ้น Ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui lehˬ hpanˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve yoˬ. เมื่อก้าวข้ามไม่พ้น ก็การยืนหยัดในความเชื่อก็ล้มเหลว Ngaˬ hui chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ yeˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yeˬ k'ai la g'a ve yoˬ. บทเรียนประการที่สองที่เราได้จากเรื่องของผู้หญิงคนนี้ Yaˇ miˇ ma chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve chi. สิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากผู้หญิงต่างชาติคนนี้คือมีความแน่วแน่ในความเชื่อว่าผีที่อยู่ในลูกที่อยู่รบกวนชีวิตของลูกออกได้แน่ Yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chi awˬ hk'e yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ neˇ geh chehˇ ve lehˬ, lehˬ tawˆ g'a tuˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve yoˬ. มีความเชื่อแน่วแน่ว่าความเจ็บป่วยนี้ต้องหายโดยพระเยซูคริสต์ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh naˬ chehˇ ve chi htaꞈ na-e tuˬ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. เชื่อมั่นว่าพระเยซูเท่านั้นที่สามารถที่จะช่วยลูกได้ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yawˇ ve awˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve. และมั่นใจว่าแม้พระเยซูจะปฏิเสธตั้งแต่แรก แต่เธอไม่ได้ถอดใจ ยังมั่นใจว่าในที่สุดพระองค์จะต้องช่วยเหลือเธอแน่นอน Awˬ lawn teˇ tawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haꞈ shaˉ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve. เธอยอมรับคำเปรียบเทียบของพระเยซู Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tehˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve. เมื่อพระเยซูเปรียบเทียบว่า การเอาอาหารของลูกโยนให้สุนัขก็ไม่ควร เธอก็ยอมรับสภาพนี้ว่า ได้เลย ใช่เลย เขาเป็นสุนัข แต่สุนัขตัวนี้เป็นของเจ้านาย นายต้องให้อาหารมัน แม้มันจะอยู่ใต้โต๊ะ Yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ leh hpuiˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ htawˇ tehˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hpuiˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ htawˇ lehˬ, hpuiˇ chi awˬ hk'e oˇ kaˬ lo awˬ shehˍ hpaˇ caˇ sheˆ chehˇ ve dawˬ sheˆ taˍ ve htaꞈ g'a caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ htawˇ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. ผู้มีความเชื่อแท้จะไม่ท้อแท้ จะไม่ยอมสิ้นหวัง จะไม่ยกธงขาว Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw chi awˬ hk'e tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ htaꞈ htawˇ maˇ hpfuhˆ k'oꞈ e leh awˬ hk'e, yonˍ leh awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. การตอบโต้ที่เธอตอบโต้กับพระเยซูไม่ใช่การลองดีพระเยซูคริสต์ แต่เป็นการยืนยันความเชื่อที่ตนเองมีอยู่กับพระองค์ Yawˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ ve chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ leh awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve. มีคนพูดว่า เมื่อมีความเชื่อแท้ ก็เป็นบุคคลที่มีความกล้าหาญ Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw lehˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. เพราะฉะนั้นสิ่งนี้อยู่กับผู้หญิงคนนี้ Awˬ ceuˬ chi ve teˇ ceuˬ yaˇ miˇ ma chi ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. เพราะฉะนั้นเราจะถามตนเองว่าวันนี้เมื่อเราพูดถึงความเชื่อแท้ Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, เราถามตนเองว่า เรามีความเชื่อแท้เหมือนผู้หญิงคนนี้ไหม ที่เราสามารถที่จะผ่านอุปสรรคสิ่งกีดขวางทั้งหลายได้ Ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ na nyi gaˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yaˇ miˇ chi hk'a shuˍ yonˍ ve yoˬ laˇ. Tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, เราได้อะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับความเชื่อของเราจากผู้หญิงคนนี้ Ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ leh naˍ. สิ่งหนึ่งที่เป็นการยืนยันของผู้หญิงคนนี้ก็คือ พระเยซูเป็นพระผู้ ผู้ช่วยให้รอดของมนุษย์ทุกรูปทุกนาม Yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yonˍ ve chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ htaꞈ ga laˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. ความเชื่ออันนั้นคือความเชื่อของผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูคือพระเมสสิยาห์ พระผู้ช่วยให้รอดที่เสด็จมา Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo yaꞈ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui ve Meˍsiˉyaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. อิสราเอลหลายคนไม่ได้เชื่ออย่างนั้น Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'e te leh maˇ yonˍ. แม้ภาษาวกก็ไม่ได้เชื่ออย่างนั้น Awˬ laꞈ g'awˇ htawˇ kaꞈ oˇ hk'e te maˇ yonˍ ve kaꞈ cawˬ ve. เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยาห์ของคนอิสราเอล Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw pon Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve. เชื่อว่าพระเยซูเสด็จมากู้ชนชาติอิสราเอลเท่านั้น Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon ceh ca ga la ve tehꞈ yonˍ ve. หญิงนอกรีต หญิงต่างชาติ เป็นคนเปิดประตูใหม่ให้โลกได้รับรู้ว่าไม่ใช่ พระเยซูไม่ใช่เฉพาะอิสราเอล เป็นพระเมสสิยาห์ของคนทุกยุคทุกสมัย ทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ te taˉ leh awˬ hk'e yehˬ miˉ hpaw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ chaw ceuˬ le le awˬ pon Meˍsiˉyaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. และเราก็ตระหนักว่าพระเยซูเองก็ตระหนักพระองค์คือผู้นั้นที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลก เพียงแต่ว่าภารกิจของการช่วยให้รอดจะต้องเริ่มต้นจากครอบครัวของพระองค์ บ้านของพระองค์ แล้วก็ขยายออกไปจนกระทั่งจะไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลก Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ, Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ ka awˬ hk'aw lo te taˉ leh awˬ paˇ awˬ pui leh mvuhˇ leh miˬ leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. เราเห็นชัดในกิจการบทที่ 1 ข้อ 8 ที่พระองค์ได้ยืนยันกับสาวกก่อนที่พระองค์บอกว่า แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิ์เดช เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย แคว้นสะมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ taˆ k'o shiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ tawˇ shaˍ laˇ taˍ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. สิ่งที่สองที่เราได้รับจากผู้หญิงคนนี้คือ ถ้ามีความเชื่อแท้ ก็อย่ายอมแพ้ต่อสิ่งกีดขวางทั้งปวง Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve cawˬ ve lehˬ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'oꞈ e leh awˬ hk'e maˇ yawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. อย่าหมดความพยายาม อย่าเดินหนี หากได้พบความเงียบจากพระเจ้าในคำอธิษฐาน ดูเหมือนว่าพระเจ้าไม่ตอบ Ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haˆ maˇ hk'awꞈ laˇ htawˇ kaꞈ, maˇ hpaw e ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui maˇ jehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, maˇ hpfuhˆ k'oꞈ e ve awˬ hk'aw lo, yonˍ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. เพราะอุปสรรคกีดขวางทั้งปวง ความเงียบจากพระเจ้าก็ดี ล้วนเป็นสิ่งที่พระเจ้าใช้ในการทดสอบความเชื่อของเราว่าเรามีของแท้ไหม Ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, gawˬ leh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˍ leh, tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ yeˬ ve htaꞈ law nyi la chehˇ ve yoˬ. พระเจ้าต้องการให้เราเป็นบุคคลที่มีความเชื่อแท้ เพื่อเราจะมีชัยชนะเหนือสิ่งกีดขวางทั้งปวง Ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ leh hpanˍ k'ai leh awˬ hk'e g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ law nyi la chehˇ ve yoˬ. จะบอกพวกเราอย่างหนึ่งว่า พระเยซูไม่ได้สอนว่าพระองค์จะอุ้มเราข้ามอุปสรรคทั้งหลาย Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ te laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi taˆ leh awˬ hk'e hpehꞈ haˍ ve tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ hpanˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ te laˇ ve k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ te laˇ ve. เราทั้งหลายคงจำได้ในคำอธิษฐานของพวกเรา บ่อยครั้งที่เราอธิษฐานขอพระเจ้าอุ้มเราข้ามอุปสรรคทั้งหลายของชีวิต Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ chiˇ taˆ leh awˬ hk'e pa haˉ teˇ hpaˍ tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ ve yoˬ. แต่การสอนของพระองค์บอกว่า ไม่ ท่านต้องมีความเชื่อ ความเชื่อที่แท้ แล้วท่านจะเดินข้าม ไม่ใช่ให้ใครมาอุ้มข้าม Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi oˇ hk'e maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chi awˬ hk'e tawˍ ve tsuhˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ leh hpanˍ k'ai g'a tuˬ yonˍ yeˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. เพราะฉะนั้นความเชื่อแท้จะต้องประกอบด้วยความกล้าหาญอยู่เสมอ Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chi awˬ hk'e nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. มีคนหนึ่งกล่าวว่า เขาผู้นั้นคือผู้ที่มีความกล้าหาญในมือขวา และความเชื่อแท้ในมือซ้าย Chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'aw lo laꞈ sha pawˆ chi awˬ hk'e nyi ma haꞈ haˉ ve cawˬ ve, laꞈ mehˍ pawˆ chi awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve cawˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. ผู้หญิงคนนี้เพราะมีความเชื่อแท้ จึงมีความกล้าหาญที่จะขอพระเยซูจนกระทั่งได้รับคำตอบที่เธอต้องการ Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma haꞈ haˉ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. เราอาจจะมีชีวิตช่วงใดช่วงหนึ่งเหมือนผู้หญิงคานาอัน Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ shuˍ tuˬ ve yoˬ. อาจจะมีความรู้สึกต่ำต้อยในสังคม Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo le, taˍ nehˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ. อาจจะรู้สึกว่าตนเองไม่ได้รับความเอาใจใส่จากพระเจ้าเท่าที่ควร G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ca tawˇ la puiˉ ve yoˬ. การช่วยเหลือของเราทุกเรื่องราวในทุกวิกฤต คำตอบมีให้แล้ว Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, teˇ hpawˇ lo le awˬ hk'aw pa haˉ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. สิ่งที่เราจะต้องทำคือยึดมั่นในความเชื่อที่แท้จริงของเรา Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ taˍ sheˍ. ขอบคุณพระเจ้าที่เราเริ่มต้นด้วยสิ่งสำคัญในชีวิตคือความเชื่อ ตลอดอาทิตย์นี้พี่น้องจะได้รับเพิ่มเติมสิ่งนี้ ทำให้ความเชื่อของพี่น้องเป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ ที่เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e, yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˉ lo ngaˬ hui yonˍ yeˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ sheˍ. ขอพระเจ้าอวยพร ขอบคุณจ้ะ Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi hk'e caˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ k'a ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ shehˍ k'ai laˇ tuˬ ve, awˬ lawn peuˬ teˇ moˍ, Nawˬ hkiˬ-oˬ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ, Mawˇ laˬ, shehˆ moˍ teˇ moˍ, รวมมิตรพัฒนา, awˇ moˍ teˇ moˍ, awˬ viˉ nyi ma miˬguiˬ hpawˇ la taˍ ve hkawˇ htehˆ awˬ moˍ, ngaˇ moˍ teˇ moˍ, Hk'e puˇ Puˇ hk'aˆ, hk'aw moˍ teˇ moˍ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ htaꞈ a caˇ a shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui laꞈ shaˍ paˇ lo la leh k'ai laꞈ mehˍ paˇ lo tawˆ e tuˬ yoˬ le, laꞈ mehˍ hpawˇ lo tawˆ e tuˬ yoˬ. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ htaꞈ a caˇ shaˉ laˇ sheˍ. Suhˍ moˍ teˇ moˍ, suhˍ moˍ teˇ moˍ hkawˇ na saˍ vaˍ le. Suhˍ moˍ teˇ moˍ hkawˇ na saˍ vaˍ. Nawˬ hkiˬ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. le. Awˬ lawn peuˬ, taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ taˍ leh gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีครับ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo laˬ ve le k'oˆ k'o, Nawˉ Hkiˉ suhˉ dawˬ Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo laˬ ve yoˬ le. Siˍ paˍ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh hkehˍ hpiˇ te laˇ lehˬ, puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ leh maˇ heˆ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o, maˇ maˇ cawˬ la piˇ dawˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon jaˇ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ teˇ maˬ le le teˇ hpu le le te chehˇ ve lehˬ, ceˇ caoˬ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ suhˉ moˍ yaꞈ tawˆ taˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ moˍ teˇ moˍ G'uiˬsha hpu lo laˬ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. ลำดับที่แปดเป็นพี่น้องจากภาคอีสานนะครับ แล้วก็พระนาสวรรค์ อยู่ในภาคอีสานด้วยนะครับ maˇ cehˬ ve teˇ yoˬ. Maˇ heˆ law ceˇ. Ha lehˬ jaˇ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ chaw kaꞈ chaw maˇ jaˇ. Hk'e k'o, bon hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Liꞈ hk'awˇ k'a ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ k'a laˇ ve na sha jaˇ law le. Awˬ hoꞈ awˬ heh awˬ heˆ te tawˆ ve kaꞈ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ dehꞈ ve yoˬ law le. Hk'e te pa taw leh awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve le. Bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve leuˉ leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh ngaˬ hui a piˇ laˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ shaˍ hpaˇ ve awˬ hoˉ lonˉ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ naˉ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o le, awˬ jawˇ mawˇ kaꞈ k'oˆ lo naˉ, le ประธานสภาคริสตจักรในประเทศไทย le, yawˇ a shaꞈ kaꞈ maˇ oˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ jaˇ mehˍ le. Yawˇ maˇ jehˇ, G'uiˬsha kanˉ te ve le. A shaꞈ ngaˬ ca teˇ ceuˬ ca kaˇ law k'o, 85 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve k'oˆ kaꞈ paˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ lehˬ maˇ gaˬ taˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ lehˬ 85 gaˬ law k'o lehˬ kanˉ ca te maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ cawˬ hk'e chaw haˉ paˍ hk'e sheˍ-aw, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ k'ai kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ kaˇ g'aꞈ chehˇ ve le. Chi teˇ pawˆ cawˬ k'o, mehˆ hk'aw miˬ ve loꞈ laˬ leh awˬ hk'e shu g'aꞈ loꞈ la piˇ ve yaꞈ puiˉ k'oꞈ e tuˬ ve ceˇ cawˬ ngaˬ hui geh te aˉ k'o le. Awˬ lawn k'o yawˇ ve kanˉ chi ve a hpuiˇ ca g'uiˇ htiˍ la ve ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ ve kanˉ hpuiˇ ca g'uiˇ htiˍ la ve a suhˉ te k'o, ce shaˍ hpaˇ teˇ chi awˇ awˬ moˍ geh k'ai leh le, kanˉ g'aꞈ k'ai chehˇ ve chi awˬ hk'e hpuiˇ g'uiˇ loꞈ la leh, hk'e te yawˇ ve kanˉ gu chehˇ leh chi teˇ pawˆ maˇ g'a yuˬ la leh le. ก็ในนามของคริสตจักรภาคที่ 21 อยากจะขอขอบพระคุณท่านศาสนาจารย์ ดร. บุญรัตน์ บัวเย็น ที่ได้นำพระวจนะของพระเจ้ามาแบ่งปันกับเราในค่ำคืนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเชื่อแน่ว่าพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ฟังในค่ำคืนนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของงานฟื้นฟูประจำปีของเรา ตามหัวข้อที่เราได้ตั้งไว้ว่าให้เรายืนหยัดในความเชื่อ แล้วก็ในโอกาสนี้เพื่อจะแสดงถึงการขอบพระคุณจากคริสตจักรภาคที่ 21 และเขตที่ 2 เขตอภิบาลที่ 2 ของภาคที่ 21 ก็อยากจะขอมอบของที่ระลึกให้กับท่านนะครับ ก็ขอเชิญรองประธานนะครับ รองประธานคริสตจักรภาคที่ 21 นะครับ อาจารย์ปรีชา ศาสนาจารย์ปรีชา ทุ่งไพศาล ไม่ใช่ดวงแสงนะ คนนี้ทุ่งไพศาล ที่จะมอบของที่ระลึกให้กับท่านนะครับ อาจารย์ต้องถอดชุดศาสนาจารย์หรือเปล่านะ ข้างในก็เป็นลาหูนะครับ Laꞈ sheh htaˇ teˇ g'aˇ le awˬ mehˆ ve k'oˆ la. ขอบพระคุณมากครับ A ciˉ heh ceh teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ caˇ sheˍ. ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณอาจารย์ปรีชานะครับ และในโอกาสนี้ผมอยากจะขอเรียนเชิญแขกพิเศษของเรา สำหรับในค่ำคืนนี้ เราอยากจะขอเรียนเชิญในส่วนของภาคที่สังกัดอยู่ในสภาคริสตจักรนะครับ แล้วก็หน่วยงานสถาบันที่อยู่ในสภาคริสตจักร ที่จะขึ้นมาเพื่อที่อาจจะกล่าวคำแสดงความรู้สึก ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกับเราในค่ำคืนนี้ ก็ขอเป็นตัวแทน แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนที่มาจากภาคที่ เดี๋ยวนะ ภาคที่สองนะครับ ผมอยากจะขอเรียนเชิญผู้ปกครองร้อยตำรวจเอกบุญยืนนะครับ ที่จะขึ้นมา แล้วก็รองประธานของคริสตจักรภาคที่สอง ศาสนาจารย์ประดิษฐ์ พันอุภะ ใช่ไหมครับ ขอเรียนเชิญข้างบนครับ แล้วก็ผมขอเรียนเชิญครูศาสนา อัด ปัทขินนะครับ ผู้ประสานงานภาคที่ 10 ในฐานะตัวแทนของภาคที่ 10 นะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญครูศาสนาพันธวัฒน์ อัครสิริวรรณา ประธานภาคที่ 18 แล้วก็พร้อมกับอาจารย์ปรีชา ดวงแสงนะครับ แล้วก็รองประธานนะครับ รองประธาน ขอขึ้นมาเลยนะครับ ทุกท่านที่ผมได้เอ่ยชื่อนะครับ แล้วก็รองประธาน ประธานเลขา แล้วก็สลาอายละ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเชิญข้างบน เพราะว่าเรารู้จักกันนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญผู้ประสานงานด้วยนะครับ ผู้ประสานงานภาคที่ 18 ผู้ประสานงานใช่ไหม ครับผม ครับ แล้วก็ผมขอเรียนเชิญประธานคริสตจักรภาคที่ 22 ครับผม อันนี้พี่น้องผมถัดจากผมนะคนนี้ อาจารย์ ศาสนาจารย์กิตติคุณนะครับ ศาสนาจารย์กิตติคุณ แล้วก็อยากจะขอเรียนเชิญผู้ปกครองนายแพทย์ณัฐชัย เครือจักรนะครับ รักษาการผู้อำนวยการและผู้จัดการโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แล้วก็ศาสนาจารย์ ดร. ศิริรัตน์ อุสุรินทร์คำนะครับ เป็นประธานบอร์ดโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ก็สำหรับศาสนาจารย์สมคิด พรุ่งนี้เราจะเชิญท่านขึ้นนะครับ วันนี้ยังไม่เชิญ ก็ขอตัวแทนของแต่ละที่เนาะ ขอตัวแทนของแต่ละที่ที่จะกล่าวแสดงความยินดีนะครับ ก็ภาคละหนึ่งคนก็พออาจารย์นะครับ ภาคละหนึ่งคน แล้วก็หน่วยงานละหนึ่งคนก็พอครับผม เพราะว่าพี่น้อง ฮะ ก็โอเค ใครก็ได้ครับผม งานละหัวข้อไปเลย ไม่ต้องฟังก็ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไหม อ๋อ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องแปลก็ได้นะครับ เรียนประธานสภาคริสตจักรในประเทศไทย และพี่น้องที่รักในพระคริสต์ ผมผู้ปกครองร้อยตำรวจเอกบุญยืน วงศ์วรรณ ประธานพันธกิจคริสตจักรภาคที่ 2 ไม่ใช่ 21 แล้ว ครับ ก็พูดอย่างนี้นะครับว่าเรายินดีต้อนรับเรื่องสถานที่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ ว่าประธานสภาก็อยู่ที่นี่ โอบุ๊กก็อยู่ที่นี่ เราจะติดแอร์ครับ พี่น้องร้อนไหมครับ พี่น้องร้อนครับ เราตั้งงบประมาณไว้ 1 ล้าน 5 ตอนนี้เราเกือบจะครบแล้วครับ นะครับ เราเหลืออีก 1 ล้าน 4 เรากำลังจะขอพี่น้องภาค 21 ที่มารวมกันวันนี้ให้ครบล้าน 4 อย่างอื่นเราให้ฟรีหมดครับ พี่น้องครับ วันนี้ท่านเข้ามา ผมเห็นนะครับว่าท่านกันมาเยอะแยะ พี่น้องมาจากหลายที่หลายแห่ง ผมขอพูดอยู่คำเดียวเท่านั้นนะครับ เปรียบเทียบให้พี่น้องได้เห็นว่า ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของพี่น้อง วันนี้อย่าให้แตกแยก วันนี้เราได้ฟังถึงคำเทศนา ความเชื่อของพี่น้อง เราเห็นไหมครับว่าภูเขาที่สูงที่สุดอยู่ที่ไหนครับ ในเชียงราย อยู่ดอยตุงนะครับ ภูเขายิ่งใหญ่ แต่ภูเขาเหล่านั้นยังน้อยกว่าชีวิตของพี่น้อง ความเชื่อของภาค 21 ที่ตายไปแล้ว สูงใหญ่กว่าภูเขาดอยตุงอีก นี่ครับ เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพี่น้องต้องรักกัน ในวันนี้นะครับ ผมในนามของคริสตจักรภาคที่ 2 สิ่งไหนที่บกพร่องที่ต้อนรับ สิ่งไหนที่ในห้องประชุมนี้อาจจะไม่อำนวยความสะดวกให้พี่น้องได้เท่าที่ควร ผมขอรับผิด แต่เราอย่าลืมนะครับ เราสัญญากันว่าอีกล้าน 4 พี่น้องจะช่วยกัน ขอบคุณครับ ก็ต่อไปก็ขอเชิญอาจารย์อัดนะครับ เป็นผู้ประสานงานภาค 10 พี่น้องกะเหรี่ยง เชิญครับ 没 nyi chaw le. เรียนท่านศาสตราจารย์ ดร.บุญรัตน์ บัวเย็น ประธานสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย ท่านศาสตราจารย์ ติ๊ม ชัยสุริยา ประธานคณะพัฒนาคริสตจักรภาคที่ 21 ท่านศาสตราจารย์ ศรีบาน ผู้รับใช้ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน ในนามคริสตจักรภาคที่ 10 ขอแสดงความชื่นชมยินดีในการจัดการประชุมฟื้นฟูประจำปี 2525 ครั้งที่ 23 ของคริสตจักรภาคที่ 21 ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 4 เมษายน 2525 ดังหัวข้อที่เราได้ทราบคือยืนหยัดในความเชื่อในยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 2 ผมเชื่อแน่ว่าข้อพระคัมภีร์นี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ตอบสนองต่อสถานการณ์และเหตุการณ์ในปัจจุบันเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นในนามคริสตจักรภาคที่ 10 ขอนำความชื่นชมยินดี และขอนำพระพรมายังพี่น้องสมาชิกคริสตจักรภาคที่ 21 ทุกๆ ท่าน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระยาเวห์ทรงให้พระพักตร์ของพระเจ้าทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน ขอพระเจ้าทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์ต่อท่าน และประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน G'uiˬsha awˬ bon naˍ piˇ teˇ g'aˇ le le. Aˍmenˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mui leh chaw huˉ a heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, biˇ shiˆ chehˇ ve awˬ bon haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, teˇ awˬ shiˍ shiˍ nyiˇ chi shehˆ pawˆ piˇ ve bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naˍ piˇ-oˆ tehꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ ta haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le a laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ awˬ to law k'o awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hoꞈ yaˇ hti awˬ shiˍ shiˍ awˬ moˍ geh ca guiˇ la leh awˬ chawˇ g'a te daꞈ la ve, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ ca maˇ te maˇ k'oˆ le, awˬ hoˉ naˬ leh bon pawehˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ puiˉ haˉ taw yaw tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve awˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ yehˬ hk'aw hk'e te leh, nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui maˇ chaweh piˇ g'a tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o, dawˇ law jaˇ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon hpehꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ heˉ tehꞈ kaꞈ dawˇ cehˇ ve. Oˇ ve chi awˬ ma le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui hpaˇ 18, 21, 24, bon pawehˇ lonˉ teˇ maˬ te g'a tuˬ ve a, g'uˇ suhˍ hpawˇ le. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, bon pawehˇ lonˉ chi hk'e le teˇ geh hu te g'a tuˬ ve a kaꞈ dawˇ law jaˇ tehꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ kaꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ha lehˬ jaˇ le, ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le chi hk'awꞈ paˉ awˬ tawˇ tcuhˉ hkawˇ teh a ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ pa taw leh, yonˍ ve hk'aw yeˬ chehˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ g'a paˍ e tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw huˉ yeˬ chehˇ tuˬ teˇ g'aˇ le le a awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ ta haꞈ pehnˇ ve dawˇ nawˇ ve yuˬ laˇ leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a laꞈ sheh caˉ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh cawˬ ve biˇ shiˆ chehˇ ve awˬ bon mvuhˇ naw ma yuˬ iˉ hpaw leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ shehˆ chi hpu, hk'awꞈ chi hpu, awˬ ha hpu gaˬ htaˇ hk'a gaˬ caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naˍ piˇ le, bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ piˇ awˬ bon jaˇ mehˍ. เรียนท่านประธานสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย ประธานคริสตจักรภาคที่ 21 ตลอดจนผู้แทนคริสตจักรภาคต่างๆ ที่อยู่ในเวลานี้ รวมทั้งผู้แทนหน่วยงานสถาบันทุกท่านนะครับ ในนามคริสตจักรภาคที่ 22 ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับคริสตจักรภาคที่ 21 ที่มีการจัดฟื้นฟูประจำปี 2025 ในหัวข้อที่ว่ายืนหยัดในความเชื่อ และผมก็เชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราทั้งหลายในค่ำคืนนี้ เป็นพระวจนะที่เริ่มต้นที่จะทำให้เราฟื้นฟู และตีสนิทกับพระเจ้า และจะไม่ท้อแท้ อันนี้ก็เป็นพระวจนะที่หนุนกำลังจิตใจให้กับผมได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาร่วมนมัสการฟื้นฟูในค่ำคืนนี้ เชื่อว่าการฟื้นฟูตลอด 4 วันนี้